Shalom ras mejuah-juah Mamre GBKP. I bas kita ibereken Tuhan gegeh kesehaten. Ula kal kita lupa guna mempersiapkan diri guna menyongsong PA Mamre i bas minggu enda. Man bandu kam kerina Mamre apai pe la erndobah, i ja pe kam tading. Uga pe perbeben kegeluhenta, situasi si hadapi kita genduari, tentu labo seri sada ras si debanna. Tapi sada hal si erbanca seri penggejapenta e me kap, adi kita tetap memiliki orientasi, tetap hidup di dalam Tuhan, mpekena ras pe mengarahken kegeluhenta enda bagi si ngena ate Dibata, enda me jadi ulu gegehta man banta kerina. E maka i bas kita mempersiapkan memasuki PA Mamre minggu enda, ersada kita lebe i bas pertotonta. Keleng atendu Tuhan jadi ulu gegeh kami. Ersikap me enda kami Bapa, lako banci ngembari katandu si menjadi bahan PA Mamre minggu enda. Perlengkapi kal kami kerina gelah kebenaren e banci ilakoken kami, idalanken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. I bas Kristus enda me pertoton kami. Amen. Mamre kerina kata Dibata si menjadi palas perenungenta mari sibuka, Masmur 144 ayat 12 seh ku bas ayat 15. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Anak-anak kami tupung anak perana, balilah mindesken batang kayu si turah alu megegeh, janah anak-anak kami si diberu, tupung si nguda-nguda jadilah desken tiang si ihiasi i bas suki-suki istana. Bahanlah gudang-gudang kami dem isina, alu ulih juma si melala erbagena. Bahanlah biri-biri kami imbal-mbal meribu-ribu buena. Jadilah maka merih lembu kami dingen la lit si bene dingen la lit si keguguren. Ola min lit kalak si kelsehen i bas dalin-dalin kuta kami. Malem ate bangsa-bangsa si bage, malem ate kalak si erdibataken Tuhan. Enda me kata Dibata si iogeken kami, si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda. Mamre kerina, kata Dibata enda mbabai kita ku bas sada tema, desken batang kayu si turah, megegeh ras mejile. Salam mejuah-juah, salam semangat man kerina Mamre GBKP. Kata Dibata si aloken kita i bas kegeluhenta, la kita pernah bosan hidup dalam kebenaran firman Tuhan. Sebab adi iperhadapken kegeluhenta ras doni enda, tentu melala kal kekecewaan yang kita dapati. Melala kal ketidakpuasan yang kita peroleh si ibereken doni enda. Tapi kegeluhenta sebagai, ntah pe kegeluhenndu sebagai Mamre GBKP, tentu nilai yang lebih yang Tuhan berikan. Erbahanca kam kerina Mamre, lit enda perayakenndu nggeluh encibalken dirindu, erbahanca anak jabu e ergejap ernanam kelakapna uga kam hadir man bana, termasuk i bas pelayanan gerejanta GBKP enda pe, Mamre e si erbahanca tetap ukur kategorial si deban erkiteken Mamre teridah tergejap ernanam kal uga kehadirenndu mendukung pelayanan dahin Tuhan i bas GBKP enda. E kerina pasti si aminken. Si peduaken, kita sebagai orang tua pasti kal ngarapken anak-anakta menjadi anak yang terbaik. La lit orang tua nggeluh bas doni enda, uga ia berharap anak-anakna atena je gua pagi jem, labo lit kita bage. Si gegehi erdahin, si gegehi menabung, si aturken kerina perdalanen kegeluhen i bas pendahin ras perdalanen jabuta, termasuk waktu yang berkualitas si bereken man anak-anakta, gelah tujunna kai? Ergejap ernanam kal min akap anakku e aku sebagai bapana. Ergejap ernanam kal min akap anakku e uga aku numpak-numpak ia, ngajarken ia, menegor dia, menasehati ia, gelah ernanam min man seisi jabuku, aku me bapa si erkemalangen man Tuhan, mbabai jabu e tetap erkemalangen man Tuhan. E maka dengan cara daya dan upaya, ilakoken Mamre e me usahana gelah ncibalken dirina, erguna man anak-anakna, ngajarken anakna, bertanggung jawab mendidik pendidikan rohani anakna, memperhatikan dan mempedulikan perkembangan pergaulan anak e, kerina e Mamre sangat cekatan untuk melakukannya. Kai tujunna maka bage kal? Gelah anak e desken batang kayu si turah megegeh dingen mejile, megegeh dalam arti seh kal bagi sura-sura Dibata ras sura-suranta jadi i bas kegeluhenna, mejile ningen e man tatapen pe menjadi kebanggaan, ermulia kal Tuhan i bas ia ncibalken masa depan, termasuk meraih masa depan, bage pe masa ngudana tetap terandalken erkemalangen man Tuhan. Bage me sebagai pengantar guna banci mbukaken pemahamenta gelah banci kai nge si jadi perayakenta i bas ngikuti PA Mamre enda jelas man banta. E maka tole kekelengen kami. Masuk kita ku bas perikopta enda, sieteh uga enda Daud ngataken bujur man Tuhan. Selain i bas ia ngataken bujur lit pengarapenna ras pemindonna ku adep-adepen Tuhan. I bas Masmur 144 enda, enda pertoton pengataken bujur man Dibata. Tentu ngataken bujur man Dibata erkiteken kai? I bas kerina pemerintahen menghadapi ngaturken kerina rakyat si rulo, tentu Daud sangat cekatan dan mengandalken Tuhan si nampati ia. E maka bujur ikatakenna man Tuhan. Selain i bas ngataken bujur man Tuhan, tentu i jenda Daud memiliki satu harapan. Adi nulih kita ku pasal sebelumna, pasal 127, tentu Daud i jenda ngejapken bahwa anak-anak si ipelimiken Tuhan ku bas jabuna itu adalah anugerah. Adi anugerah akap Daud, tentu dia selalu meminta kepada Tuhan. Uga maka anak dilaki, anak diberu si ipelimiken Dibata ku bas jabuna e, banci jadi anak si megegeh nggeluh ngikutken peraten Dibata. Adina anak si megegeh ngikutken peraten Dibata, la banci lang, ia harus dibentuk, ia harus idukung, dia harus dibawa dalam proses pembentukan Tuhan. Gelah anak e ibarat bagi batang kayu si turah megegeh, itu butuh dukungan, butuh perhatian dan perawatan. Batang kayu si megegeh turah mejile, enda tentu menjadi kebanggaan nterem jelma. Ise saja pe ngidahsa mesikel kalak guna memiliki batang kayu si mejile ndai. Erkiteken natap saja pe enggo mejile, apalagi kualitas hidupnya yang sangat berkualitas. Erbahanca ja pe tamaken, mejile kin dungna ruangen e adi lit je sada hiasen si metunggung dingen meparas. Meparas bukan berarti dari penampilan, tapi dari kualitas diri. Bagendam keinginan Daud uga anak perana ras anak si muda-muda si lit i bas jabuna e banci menjadi satu kebanggaan yang menghiasi mahkota kehidupan keluarga Daud. Tentu la obahna kita pe sebagai orang tua, bage kal min ateta anak-anakta. Ula kal enda kita sebagai orang tua lanai memiliki harga diri erkiteken perlagu langkah anakta. Ula min sempat bene keriahen ukurta erkiteken perlagu langkah anakta. Ula min tempa-tempa lanai ateta nggedang geluh bas doni enda erkite-kiteken perlagu langkahta. Tapi uga maka anak enda paguh pertumbuhenna, berkualitas hidupnya, memiliki iman yang kokoh. La banci lang pertumbuhen jasmani ras rohani anak e seimbang. Ku ja pe ia tamaken akan membanggakan kehidupannya. Kualitas imannya dan hidupnya, rikutken ilmu pendidiken si lit bas ia, terpertanggungjawabkenna ras ncibalken kegeluhenna pe ia beluh, ras pe tetap ia erkemalangen man Tuhan, enda perayakenta selaku orang tua. I bas si enda me Mamre sangat dibutuhkan sekali. pengorbanan dirinya menjadiken anak-anak e paguh pertumbuhenna, mejile man tatapen, lahir batin, jasmani dan rohanina, arah kehadiren sekalak bapa mendukung anakna bertumbuh sempurna dan baik. E maka si peduaken erpalasken bahanta enda. Selain harapan Daud uga makana keturunenna, anak-anakna e erguna, pengelolaan harta benda miliknya enda menjadi satu prioritas pengendesen man Tuhan. Enda banci sioge ayat 13 sampai dengan ayat 14. Kerina usaha ras pe kegeluhen Daud, baik bas keluargana, bage ka pe kerina lingkungan usaha ras pendahinna, kerina enda ipasu-pasu Tuhan. Jadi i bas Daud ngataken bujur man Tuhan labo erkiteken menang bas peperangen saja ngenca. I bas ia ngataken bujur menang i bas peperangen, di samping itu dia mengingat tanggung jawabna i bas ia mpebelin-belin anakna, bage pe notoken kerina usaha si ilakokenna i bas keluargana. Artina kekelengen kami Mamre kerina arah kata enda. Mungkin secara prestasi i bas pendahinta kam kerina Mamre hebat, membanggakan keluarga. Tapi di balik prestasita i bas pendahinta sekalak-sekalak, fungsindu selaku Mamre i bas jabu e harus membanggaken anak jabundu bahwa kam cibalken posisindu sebagai bapa si mperdiateken kerina perdalanen jabu e. Sangat latih memang. Latih kam erdahin, latih ka kam nikapken kerinana untuk yang terbaik man keluargandu. Tapi perjuangen Mamre e, Mamre hebat, Mamre tangguh, Mamre pejuang, bukan hanya mencukupi nafkah, tapi untuk membangun mesbah doa si megegeh, teridah, terbukti i bas jabundu kerinana. E maka arah PA Mamre enda ibabai me kita. Katawari paksa pe Mamre e la lupa ngataken bujur man Tuhan. Kegagalan dan kesuksesan itu bukan mutlak milik kita seutuhnya, tapi ada campur tangan Tuhan yang menguatkan kita dalam kegagalan kesuksesan kita mengenal Tuhan lebih baik. Bage pe selanjutna Mamre, ngataken bujur kita man Tuhan Permata GBKP 76 tahun usiana, tanggal 12 September tahun 2024 enda. Secara kategorial enggo me enda metua, kategorial permata. Tapi bukan berarti ia enggo si pelepas saja hidup kai atena ilakokenna. Fungsi kita sebagai orang tua, apalagi kam sebagai bapa, mbelin kal menjadikan permata-permatanta si ibenaken kita i bas jabuta nari memiliki kualitas dan hidup yang bermakna dan berarti memuliakan nama Tuhan. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre enda, lit telu si menjadi diskusi ras aksinta. Ogeken kami poin pertama. Sue ras teks oratenta sendah. Mari situriken pengataken bujur dingen pengarapen Daud man Dibata. Pengataken bujur Daud, ia enggo banci imenangken Tuhan i bas medan peperangen, membawa kepemimpinenna i bas pengarak-ngarak Tuhan ndatken kemenangen. Si peduaken pengarapen Daud e mekapen, uga anak-anak si ipelimiken Tuhan i bas jabuna ras kerina usaha si lit bas keluargana tetap diberkati ras iarak-arak Tuhan. Artina je si idah, sukses dalam pekerjaan bukan berarti dia lupa tentang kebutuhan keluargana. Yang menjadi prioritas tetap keluarga e banci mehuli i adep-adepen Tuhan. Si nomor dua, mari situriken kai pengarapen Mamre man Permata GBKP, subuk secara pribadi selaku Permata GBKP bage pe organisasi. Situlisken, suratken pengarapen-pengarapen Mamre enda, siendesken man Permata GBKP. Erpalasken bahanta enda, sada kal pengarapenta man anak-anakta. Uga maka anakta tidak terkontaminasi hidupnya oleh hal-hal duniawi, si erbanca ceda ukur Dibata bage pe kita. Tapi si erbanca malem ate Dibata ngenen kerina anak-anakta e, ia tetap erkemalangen man Tuhan, menjadikan dirinya tetap dikontrol dan diperhatikan kuasa Tuhan yang mengawasi ia. Seh maka ia banci membatasi diri, la terjebak dan terjerumus oleh keinginan duniawi, si katawari paksa pe meneken generasi mudanta. Janah enda tulisken nina banci saja tole sitambahi kai keinginenta dan harapenta man permatanta. Si terakhir, si peteluken, bahanlah aksi si banci idalanken ibereken man Permata GBKP, i bas perayan HUT Permata GBKP si pe-76 tahunken i bas tahun enda. Silahken Mamre. Tandana kam peduli man anakta, hal aksi apa yang kam berikan man Permata GBKP i bas ulang tahun kategorial Permata i bas GBKP enda? Ula tunda-tunda, lakukan, tanggal 12 September sudah dekat. Berikan perhatian sekecil apapun itu, tulus ikhlas, lakukanlah perhatian yang baik man anak-anak Permatanta. Selamat mengikuti PA Mamre, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Pasu-pasu kal Kata Dibata si banci jadi perenungen man kami, gelah kerina Mamre GBKP mempersiapkan diri untuk mengikuti PA Mamre minggu enda. I bas Kristus sempurnaken Kam persikapen kami. Kami reh ertoto man bandu. Amin.